Kampana! Napalabas, natakaw ti balitok akalis ken si Buryom iti simbahan. Isungay nyawag adagos ni Padre Burgos kadagiti pulis. Inasitgan nga ro dagiti agagayem nga Alfon, Daniel ken Romana ti padi, ket dinamagdano anya tinapasamak. Impakamo adagos ni Daniel ken ni Salome tinapasamak, apan nagtakaw iti simbahan. Saan met amapunas iti panunot ni Daniel tinapasamak, iso asaan ang makaid na daytoy. Iti kelat ang malagip na dagiti tua lalaki ang mapagduaduaan tilangada iti uneg ti simbahan. Nga iso ti inatap na nagtakaw sa jay. Iti sabala bangir, kayat ni Maria nga alaan ni Romana nga agtrabaho iti kabarbaro a restaurant na. Iso ang kinasarita na adagos ni Alfon, ket kinasarita met ni Alfon ni Romana, tapno allukuyen na nga agtrabaho ken ni Maria. Iti sentro ti ili, agpalpaliiw ni Daniel. Ita gagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! At takderak lang dito sa angot ti dakila fast food chain. Iti batog ko pasdak. Di ta tinakakita idi asimbrakan lagi ti mapagduaduan ti lang na lalaki. Pagpaliwak, parang na makitang ida ditoy. Nukas pangarigan ta makitang ida. Surutat ditong galgaraw da. Apay nga itakala ang nag-awid anak ko. Malaman Kuha na nang, adala na panak. Sigud matakas to'y nga oras kat addakan dito balay. Pasensya ka na nang, naladawa ka nagawid ita. Daniel, agpudno ka man, anak ko. Anya ti ipudnok na nang. Manipod pimusay ni tatang mo. Kaslad da sa bali at tigtignay mo. Ha? Pasaray awan ka dito balay. No maminsan, saan ka pa nga agpakpakada kanyak? No sa di nulat taditan ti papapanam. Kuha na nang. Songbatan nak anak ko. Adda ka di sa bali nga aramidem? Ni, anya kumangiti sa baling aramidak na nang. Daniel, amamukan. Nurumwar ka idikat agpakpakada ka. Ang itamutan, malipata mo ti agpakada kanyak no adda papanam. Pasensya ka na nang. Awan ti sa bali akayat ko asawain. Ti saan ko panagpakada no maminsan. Adala ngamin na pati ka papapanak na nang. Sa dino nga ron ti papapanam. Iti ayan dagiti gagayem ko na nang. Daniel. Una nang. Iti ayan dagiti gagayem ko ti papapanak. Awanan ti sa bali pay. Bagday di tatangday ito ya. Kaya't ko makita ti linaon na. Indulin latan ni nanang dito ayan ti aparador. Kalpasan ti panagakarmi dito kabarbaro apagdaangan mi. Anya na gito alinawang ti bagday di tatang. Nagduduma awig ti adda ditoy. Adda pa'y narutrut abado kan pangis at chinelas. Nalabit nga aramatan ni tatang na gito iti panagispiyana. Isublik mo't lang na gito iti unang ti aparador. Sikat yung pili iti kayat mo nga oras, Romana. Iti kasta, saan ang maapektaran ti panagadal mo? Mayat ka kading agtrabaho dito eh? Kaya't ko launay tagtrabaho dito yung restaurant mo, Manang Maria. Nasaya at nga rod no kasta. Di ka madanagan. Dakkel titad ko asweldom. Kaya't ka ngamin atulungan. Nakababayin pa'y kitin, Manang Maria. Anya kumangay ti pagpainam, Romana? Saan ka di nga agagayam tayo matan, kada Alfon? Manang Maria. Amok anababala ang tisweldom iti pakanan a pagtrab-trabahuam. Iso adito'y kan nagtrabaho.
Awan ti parikot kanyak, tagayam kamatan. No kasta nga rod. Mabalinak ka din amang rugi, Manang Maria. Orayan niya nga oras, Romana. Basta saan lakit di ang maapektaran ti schedule mo iti pagadalan. Umay kalatag trabaho kanya. No kasta, agtrabaho kan iti restaurant ni Maria, Romana. Wen nanang, imanugutak. Tatalaga mo na kasapulak ti dakkel sweldo. Tapno da aramatak iti panagadal ko. Ay, nasaya at launay day ta anak ko. Talaga gaya managbalbaliwan ni Maria. Saanan akas iti sigod, anatangsit. Wen nanang, nagsingputan na makisarsarita ni Manang Maria. Ket, kasano nga ruden nga jay pakanan a pagtrab-trabahuam, anak ko. Maawatan ti akin kukwa iti pakanan nanang. Ammo namat nga iti nang rugi akon anagadal iti kolehiyo. Manmanu ako na sumrek. Kasta aya, anak ko. Agpakada aklang iti pakanan. Agtrabaho aklangan iti restaurant ni Manang Maria. Naala, adalataken ka dayta, anak ko. Sana bale, tay ti restaurant ta papanak. Agtrabaho aklaang no adda bakante nga oras ko. Kaya't naknamin atulungan ni Manang Maria. Ala, maragsakan ak iti dayta, anak ko. Dayto yan dyan karkararag ko iti apo. Atulungan na kiti panagadal ko. Nang runa iti pangalaki iti busbusa ka kwarta nanang. Ay, talaga ang nagsaya at ti Diyos, anak ko. Kitaom tinapasamak kanyak. Impasublatan ti akin ko iti pwesto a paglaklakwak iti ikan, ti pwesto na. Iso ako kwak amin ang asapol iti pwesto. Wan nanang, saan tayo unayin amarigatan iti panagadal ko? Tadan pagtrabahwak, kanti pwesto tayo iti tiyandaan. Wan, anak ko. Di kay mandanagan nanang, igaad ko ti agadal, tapno para iti napintas to amasakbayan tayo. Max, intun rabi, agtignayan nida kayo. Sabten nida kayo dagiti sumangpet na kargamento iti pantalan. Ariglado, senyor. Kas iti sigod. Tanangan nida kayo dagiti tigtignay nida kayo. Tapno maliklikan ti aberya. Di kay madanagan, senyor Pasito. Dagiti nalalaing ti itugot ko akadwak. Amapan mang sabat ka dagiti kargaminto. Saan na kayat ni Siak iti pasigla na so? Aramidan nida kayo na naimbag ti bilin ni Siak tapno nasaya ti amin. Gwen, senyor. Dakil man nagatad ti sombreke ni Siak. Numaala nida tayo day jay na kargamento iti pantalan. Senyor. Saan lanisika ti agnumar iti aduna dinero? Uray nida kayo na buyot ni Siak. Mabibiit ti babaknang nida kayo. Bastag tungpala nida kayo kini Siak. Senyor. Mayrano nida kayo iti kinabagnang ni Siak. Nulagi di tanagagat kentong palen amin nida kayo. Dagiti bilin ni Siak. Gwen, senyor. Talagang aramidin mi dayta kata kayo. Awan ti mapasamak nga abirya. No da kami ti agtignay. Nasayat no kasta. Ala, kasarita na naimbag ni Sika dagiti kakaduan ni Sika. Namang sabat kadagiti sumangpet na kargamento iti pantalan. Batong pal, senyor Pasito. Senyorita, kaya't kumata makita jay restaurant na pinatakder mo. Ay katuan aosang, makitam to inton madamdama. Takadwain nak amapan iti restaurant. O sige, Senyorita Maria. Imbaga ngamin kanyak ni Senyorito Alphone. Nagpintas ka, naglawa ka no ti restaurant. Pudno day taosang, may sa kadagiti kalawaan a restaurant dito'y probinsya ti pinatakder ko a restaurant. Ay, wow! Nagmayatan! Nagado siguro ti makmakan ijay, Senyorita. Ay, sika talaga osang. Natural nga ado ti makmakan ijay ta restaurant kat ngarod.
Ha? Damo pala naglukat ti restaurant kat adun adagos ti napanangan. Magustuhan nila unay ti luto ijay. Senyorita. Apay ka di, Osang? Anya nga tano. Alaan naklangan ijay para lutaw. Ha? Amuyo analaingak nga aglutaw, senyorita. Iso nga alaan naklangan ijay nga aglutaw. Ay, kabisadok tagluto iti pinakbat. Adobo kan prito nga ikan. Naimas pa'y ati panaglutok iti dinengdang. Osang, amom ka di ti sasawam, ha? Ha? Osang, saan asinsinan ang putahe ti lutlutwan dagiti chef iti restaurant? Ha? Dagiti lang ang putahe ang maibagay ka dagiti babak nang akas kada kami. Anya? Saan mat asinsinan dagiti para luto nga inalak ichay, Osang? Saan akaskan ka apalpalaran laang ti panaglutom? Ha? Dito'y kalatan man siya nga agluto. Saan ka ang mabalin iti restaurant, Osang? Saan mon apagtatakkunan dayta? Maragsakan nagparakan ka, Romana. Addan natalgad apang gadam iti sentro. Wan Daniel, agyaman na ka ni Manang Maria. Romana, lalaingam tagtrabaho iti restaurant ni Manang Maria. Ipakitam kan ko na nagagat ka. Wan Alfon, di ka man danagan. Aramida kami nakabailang agtrabaho. Tapno saan mata nakababain iti kabsat mo, Alfon? Nagdakilan tinagbaliwan ni Manang Maria. Saan na nakasitisigo da nakauyuyong? Alfon, agyaman nakmatkan ka ha. Ha? Anya ko matipagyamanam kanyak, Romana? Gapoy ti pa ng tulong mo kanya ka makisarita ka ni Manang mo. Awanan yaman na. Inaramid ko lang timbilin ni Manang Maria. Kaano ka mangrugi iti trabaho, Romana? Inton malpas ti klasek, Daniel. Aglayo nakton iti restaurant. Itulod ka ko may restaurant. Nga madapay mat classic, Romana. Ay na, kabailakon ti mapan iti restaurant, Alfon. Di na kun pakadanagan pa'y. Mapanak tulad ta nagtrabaho iti restaurant. Alfon, Romana. Kasano ngay? Agsisina tayo manin Mapana kun iti maikadwa a klasik itangal daw. Anya nga rod, Daniel. Oresyak, adapay mo't maudi a classic itangal daw. Awan mabalin tayo, Alfon, Daniel. Uray siya. Mapanak mo iti subject ko. Agsisina tayon. Andak man nito'y nagpaliiwak. Barang matsyambak dagi di lalaki. Sakbay nga gawid agpaliwak pa yung umuna. Talaga asabali ti marikrik nak aging gaita. Saan pa'y la mapunas ti panagduadwak ka ni Manang Maria? Muna dagiti nakitak palalaki asabali ti tignay na. Baybay akpay lang ti kinasayat nga aramiden na itakan ni Romana. Kaya't nakanatulungan ti gayem mi ka ni Alfon. Paliiwak na titunggal garaw ni Maria. Ang mga nonda sa bali apang panggapan na ka ni Romana gayem mi. Iswa kaya't natulungan. Ipakitak latta na saya atak ka ni Manang Maria. Tapno di na madlaw apal paliiwak titunggal garaw na. Jak agsardang nagpaliiw. Paliiwak ida. Uray sa dino ti ayanda. Senyorita Maria, Apay ka di, Osang? saan ka di ani Romana jamay sa kadagiti servidora dito restaurant? Iso, inalak nagtrabaho dayta ang mamirmiraot. Ha? Kaasimat dayta babae. Iso nga inalak nagtrabaho dito restaurant. Ay, talaga ama nagtulong ka, senyorita. Amom ti mga asi kadagiti padak amarigriga. Hoy, Osang, inalak dayta ang babae nagtrabaho dito Taadda panggap ko nga aramidan. Ha?
anya ti pangpanggapam nga aramidan, senyorita. Basta, saan kalatan ngagsasaw? Ikaam mo lang ang tingiwat mo na awatan. Wen, senyorita? Uy na, napintas ni Romana. Magustuak ti kinapintas na. Anya, ha? Napimpintasak nga amang ngam iti dayta a babae osang. Ha? O, saan ka di ang napimpintasak ngam iti dayta a babae? Ha? Ah? Ay, wan, senyorita. Adayo ang napimpintas ka ngam iti dayta Romana. Diyak kayat nga idilignak iti dayta a babae osang. Awanan dayta a Romana. Awan ti maigatang na iti pagpapintas na. Kan uray anya pa'y aramidan na. Napimpintasak latta. Adayo mo't ang napimpintas ni Romana ang ngam iti sika, senyorita. Osang, adda ka di bagbagam, ha? Ha? Ay, awan, senyorita. Kunak, nagpintas ka. Adu ti atiwom ababae, dito'y lubawng. Ah? Day takat ti magustokan ka, Osang. Ibagbagam ti pudno. Wan, senyorita. O ala, dito'y kalaanya, taadda pa panantain ton madamdama. Kasaritak biit ni Romana. Kumusta ti damo apa nagtrabahom dito'y, Romana? Nasaya at matmanang Maria. Romana, mabalin ka ding awagan na iti senyorita no addatan dito yung restaurant? Wan, manang Maria. Tapno saan nga ibagadag iti tattao nga addagayom ko a servidora na ang akaskan ka? Ako saan mo kumatagidaksan timbaga, Romana? Amamunak matan, nasyak dagsaso. Wan, senyorita. Maawatak. Nasayaan nga rad na kasta. Basta ang trabaho kalatan diti restaurant, no anya ti pangibaunakan ka, iso ti aramidan. Matungpal, senyorita. Saan matkit di anadagsan dagiti patrabaho kan ka, Romana? Amok akaba alam. Sana bale, tadakkel matiitid ko kan ka asweltom. Imbagla ang makatulong iti panagadal mo. Senyorita. O ala, agtrabaho kan. Kat mapanak maten iti opisinak diti restaurant. Asikaswan nyo ana imbag dagiti customer. Okay? Anya di plamplanwan ni Maria nga aramiden ken ni Romana. Gagayem di uliwayan na dinggen tituloy tinobela tayo na paulwan. Kampana! Nobela ken iti direksyon ni Isagani Yalong Bolyeser. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon Kampana. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.